Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Налук тӳлеттермӗҫ. 5 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Республикӑри халӑх хуралӗ 500 ытла ҫынна пӗрлештерет. Вӗсем кунсерен тӗрлӗ йӗркесӗрлӗхе тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ. Паян пуҫласа чӑваш тӗррин кунне уявлаҫҫӗ. Ку ӑсталӑха малашне ятарлӑ шкулта илме май пулӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян черетлӗ сессире пуласлӑха палӑртакан саккунсене тишкерчӗҫ. Чи пӗлтерӗшлисем ҫитес виҫӗ ҫулхи бюджет тата республикӑн 2035-мӗш ҫулчченхи аталану стратегийӗ. 2035-мӗш ҫулччен республикӑри инвестицисен калӑпӑшӗ тӑватӑ хута яхӑн ӳсмелле, ӗҫ укҫи те виҫӗ хут пысӑкланмалла. Ытти кӑтартусем те самай улшӑнӗҫ паллах, анчах 15 ҫула вӗсене татӑклӑн палӑртма ҫук. Пурнӑҫ улшӑннӑ май стратегие тепӗр хут пӑхса тухӗҫ. Апла пулин те ку пӗлтерӗшлӗ документ, плансӑр аталану ҫук. Ку хут ӗҫ тӑвакан органӗсемшӗн, вырӑнти хӑйтытӑмлӑхшӑн тӗллев вырӑнӗнчех. Стратеги пурнӑҫланмасан куншӑн кам явап тытасси те кӑсӑклантарчӗ депутатсене. Экономика политикипе агропромышленноҫ комплексӗн тата экологи комитечӗн председателӗ Сергей Павлов кашни тытӑмри кӑтартушӑн министр яваплине, ҫакӑн пирки вӗсен должноҫ хучӗсенче ҫырса хӑварнине каларӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков федераци шайӗнче программӑсем йышӑннӑ чухне стратегири кӑтартусене шута илнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та федераци хыснинчен те ытларах укҫа илме пулӑшӗ ку саккун. Калӑпӑр, халӗ республика строительство енӗпе пилотлӑ регионсен шутне кӗресшӗн. Ҫӗршывра ку тытӑма облигацисем явӑҫтарас шутлӑ. Саккун кӑларакансем республикӑн ҫитес ҫулхи бюджечӗ пирки калакан саккуна та тишкерчӗҫ. Тупӑш ҫитес ҫул 61 миллиард тенкӗпе танлашмалла. Тӑкаксем 3 миллиарда яхӑн ытларах. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Альбина Егорова коронавирус чирне пула экономика хӑвачӗ самай чакнӑ пулин те социаллӑ вӗрентӳ тата культура тытӑмӗсене мала кӑларнине ырларӗ. Укҫа-тенкӗн 70 процентне шӑпах ҫак тӗллевпе тӑкаклама палӑртнӑ. Депутатсем пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫине ӳстерессишӗн сасӑларӗҫ. Ҫитес ҫул вӑл 8466 тенкӗ пулӗ. Чӑваш Енре ку хисепе пӗчӗкрех палӑртнӑ пулнӑ, анчах ҫӗршыв шайӗнчи кӑтарту ӳснӗрен республикӑра ӑна тепӗр хут пӑхса тухаҫҫӗ. Ҫапла майпа пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхинчен 513 тенкӗ пысӑкрах пулӗ. Пилӗк е ытларах ача ҫитӗнтерекен ҫемьесене малашне транспорт налукӗнчен хӑтарӗҫ. Депутатсем ку улшӑнӑва та ҫирӗплетрӗҫ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ май бизнес йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкрӗ. Вӗсене пулӑшма патшалӑх шайӗнче налук ҫӑмӑллӑхӗсем йышӑннӑччӗ. Тин ӗҫлеме пуҫлакансене тата чиртен уйрӑмах шар курнисене малашне те налук тӗлӗшпе тӗрев парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсене йышӑнма тата 390 вырӑн хатӗрленӗ. Сӑмах Надежда тата Чувашия курорт санаторисенчи вырӑнсене усӑ курмалли пирки пырать, аса илтеретпӗр. Асӑннӑ санаторисенче ковид-19 чирленӗ ҫынсене реабилитаци пулӑшӑвӗ сӗнеҫҫӗ. Ку ӗҫ-пуҫа кунта малалла та йӗркелеҫҫӗ. Канаш хулинче пурӑнакан Нина Колесникова 10-мӗш кун Чувашия курорт санаторире сывлӑхне ҫирӗплетет. Паян унӑн реабилитаци программи вӗҫленет, вӑл киле каять. Халӗ Нина Васильевна хӑйне аван туять, анчах та чирленӗ чухне питӗ йывӑр пулнине калать. Эп питӗ йывӑр килсе, питӗ йывӑр. Если соседсем скорый чӗнмен пулсассӑн, пӗрмаях калатӑп, вилсе те каттӑмччӗ пуль тесе. Мана питӗ хӑвӑрт кунта Шупашкара туберкулезный диспансера илсе килчӗҫ. 21 кун выртрӑм. Питӗ йывӑр пулса. Спасибо врачсене, медсестрисем питӗ лайӑх. Нина Васильевна ҫичӗ кун реанимацинче выртнӑ. Унӑн ӳпкин 40 проценчӗ шыҫнӑ пулнӑ. Сыватмӑшран тухсан та сывлама йывӑрччӗ тет. Хам участковӑй терапевт патне карӑм та хам ыйтса илтӗм. Ну, объявленисем пӗрмаях параҫҫӗ, рекламӑсем. Вот вара килтӗм, 10 кун. Паян юлашки кун. Виҫҫӗмӗш этажсене пӑш-пӑш туса аран-аран хӑвараттӑмччӗ, халь совсем ҫӑмӑл мана. Ытларах тӑвар шахти, массаж питӗ усӑллӑ пулчӗ, палӑртать Нина Колесникова. Тӑвар шахти ӳпкесене тасатать, массаж ҫурӑма, кӑкӑра ҫирӗплетет. Ун сӑмахне ҫирӗплетеҫҫӗ тухтӑрсем. Пулӑшу панӑ вӑхӑтра нумай меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ: ЛФК, массаж, барокамера, озон терапийӗ, физиосиплев, тӑвар шахти, кислородлӑ коктейль, эмел курӑкӗсенчен хатӗрленӗ чей тата ытти те. Кӑшӑллӑ вирус хыҫҫӑн ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли тӗллеве Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сывлӑх сыхлав министерстви умӗнче ҫуллах лартнӑ. Халӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленсе кайнӑ. Ку енпе тӑватӑ сывлӑх ҫурчӗ ӗҫлет. Осипов ячӗллӗ хулан пӗрремӗш больници, пӗрремӗш клиника больници тата икӗ санатори «Надежда» тата «Чувашия курорт». Паянхи куна илсен ултҫӗр ала ҫын сывлӑхне ҫирӗплетнӗ, 125 ҫын халь реабилитаци программине тухать тата 280 ҫын хӑйӗн черетне кӗтет. Амак кашни ҫынна тӗрлӗрен витӗм кӳрет. Ҫавӑнпа та реабилитаци пулӑшӑвӗ те кашнин уйрӑм. Ҫакӑ тӗп вырӑнта пулнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Паян уйрӑмах яваплӑ ӗҫре вӑй хуракансене, тухтӑрсене, артистсем те пуҫ тайрӗҫ. Ҫак кунсенче иртекен Шупашкарти опера фестивалӗн пӗр кунне пӗтӗмпех вӗсене халалланӑ. «Бал-маскарад» оперӑна куракансен йышӗнче сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем пулчӗҫ. Пурнӑҫра пулса иртнӗ ӗҫ-пуҫ сӑнланнӑ «Бал-маскарад» оперӑра. 18-мӗш ӗмӗрти Америка, Бостон хули. Пӗр штатӑн кӗпӗрнаттӑрне Ричарда вӗлерме хатӗрлени пирки ӑна унӑн тусӗ Рената пӗлтерет. Анчах Ричардӑн ун пирки шухӑшлама вӑхӑт ҫук. Унӑн аллине Ульрике тухатмӑша хирӗҫ хутсем лекнӗ. Ричард пулӑҫ пек пулса юм юмлакан патне килет. Тухатмӑш графа ҫывӑх вӑхӑтра унпа пӗрремӗш ал тытса сывлӑх сунакан ӑна вӗлернине пӗлтерет. Ричард Амелийӑна юратать. Кӗҫех вӑл хӗрарӑм та хӑйне кӑмӑлланине пӗлет. Анчах вӑл качча кайнӑскер. Унӑн ҫывӑх юлташӗн, Ренатӑн мӑшӑрӗ. Юрату виҫкӗтеслӗхӗ кашни ҫыннах кӑткӑслӑха кӗртсе ӳкерме пултарать. Ҫӗршыври паллӑ юрӑҫсем Анна Маркарова, Роман Бурденко, Олеся Петрова, Алексей Михайлов тӗп партисене мӗнле калӑпланине хальхинче шур халатлӑ ӗҫченсем сӑнарӗҫ. Ҫак юратуллӑ та хурлӑхлӑ вӗҫленекен виҫӗ пайлӑ оперӑна курма тухтӑрсене ятарласа чӗннӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта хӑйсен сывлӑхне шеллемесӗр, ывӑннине пӑхмасӑр ҫынсене ҫӑлассишӗн кунӗн-ҫӗрӗн кӗрешекенсене артистсем каланӑ тав сӑмахӗ пулчӗ ҫакӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Салманов. Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче илем уявне пӗрремӗш хут Чӑваш тӗррин кунне паллӑ тӑватпӑр. Ӑна халалласа республикӑра чылай ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Шупашкарта вырнаҫнӑ Чӑваш тӗррин музейӗнче вара Раҫҫей халӑх ӑстин Мария Симаковӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Хӑйӗн пӗтӗм пурнӑҫне тӗрӗпе ҫыхӑнтарнӑ ӑстаҫӑ ӗҫӗсемпе эпир те паллашрӑмӑр. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Мария Симакова чӑваш тӗррине аталантаракан те, ыттисене ҫак пултарулӑха алла илме пулӑшакан та. Унӑн ӗҫӗсем паян хамӑр республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче вырнаҫнӑ музейсенче те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Мария Васильевна Симакова вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ тӗрӗҫӗ, тӗрӗҫӗ кӑна мар, ӳнерҫӗ тейӗпӗр. Унӑн куравӗсене тума, унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ яланах. Вӑл хӑй те питӗ ӗҫчен, питӗ хастар яланах. Эпир унпа курав пӗрремӗш хут тумастпӑр. Кашнийӗшӗнчех мӗн те пулин ҫӗнни уҫӑлса пырать. Чи паллисем, эп шутланӑ тӑрӑх, вӑл хӑй шутласа тунӑ, ялан традиципе ӗҫлекенскер, вӑл хӑй шутласа тунӑ панносем, сӑмахран, древо жизни тет вӑл, пурнӑҫ йывӑҫҫи. Унта вӑл кунти вӑл унӑн пурнӑҫ йывӑҫҫинче хӑйӗн пурнӑҫӗ пирки мар вӑл халӑх пирки, халӑх пурнӑҫӗ пирки шутласа тунӑскер. Ӑсчахсем, поэтсем, артистсем, юрӑҫӑсем, тӗпчевҫӗсем тата ыттисем те. Пурнӑҫ йывӑҫне 1994 ҫулта пулсан Чӑваш Ен 100 ҫул тултарнине халалланӑ пысӑк ӗҫе пӗлтӗр хатӗрленӗ. Тӗрӗ музейӗн фондӗнче ҫеҫ паян Мария Симаковӑн 130 ытла ӗҫӗ упранать. Тӳнтерӗ те, пиччен те пӗрешкелех вӗсем. Ку вӑл чӑваш тӗррин хӑйне евӗрлӗхӗсенчен пӗри. Пӗтӗм ӗҫе пухас пулсан кунашкал темиҫе пӳлӗм пуҫтармалла тет ӑстаҫӑ. Кашни ҫын хӑйӗн ӗҫӗ пур хӑта ӗнтӗ ун. Но эп тӗрӗ ӗнтӗ самый, наверное, мӗнле калас, самый тӗп вырӑнне йышӑннӑ ман пурнӑҫра. Мӗншӗн тесен уже тӗрӗпе ӗҫлеме пуҫлани ман 55 ҫул. 55 ҫул вӑл халь ну, паянхи куна ҫитсессӗн 55 ҫул вӑл кӗске вӑхӑт мар, ҫын ӗмӗрӗ темелле. Пӗр пушӑ вӑхӑт та пулман ман, сая яман пӗр минут та. Пӗтӗмпех ҫак ӗҫсем ҫине кӗртсе хунӑ ҫак вӑхӑта. Пирӗн халӑх ӑслӑ халӑх пулнӑ вӑл, тӑнлӑ халӑх, мудрый теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Вот ҫавӑнпа ҫак пирӗн пата ҫитернӗ тӗрӗсене ӑруран ӑруна куҫса пытсӑр вӗсем. Хӑйӗн ятне ҫӳле-ҫӳле ҫӗклесе пытсӑр. Уяв каҫӗнче Мария Симаковӑна саламлаканӗсем чылайӑн пулчӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Светлана Каликова Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫакӑн пек курав уҫӑлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпе ҫывӑх вӑхӑтра наци тӗррин шкулне йӗркелессине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Георгий Кривошеин. Сурпан пӗрле акци тӗрӗ ӑстисене пӗрлештерет. Интернет уҫлӑхӗнче Чӑваш тӗррин кунӗ хэштегсемпе иртекен акцисем ҫак уява ытларах ҫынна явӑҫтарма май параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Чӑваш тӗррин кунӗнче ҫуралакан ачасем валли республикӑра парнесем хатӗрленӗ. Паян ҫут тӗнчене килекен пепкесене пурне те чӑваш тӗрриллӗ кӗпе парнелерӗҫ. Республикӑри перинаталлӑ центрта паян ача ҫуратнӑ хӗрарӑмсем ҫак парнене йышӑнчӗҫ. Чӑваш тӗрриллӗ кӗпене вӗсем ачисене сыватмӑшран тухнӑ чух тӑхӑнтартма палӑртаҫҫӗ-мӗн. Кӗпе ҫинчи илемлӗ эрешсем ачалӑх, ӑнӑҫу, ҫураҫулӑх, несӗл йывӑҫӗн паллисем. Ҫак илемлӗ кӗпе ачасен пӗрремӗш тӗрӗллӗ тумтирӗ пулӗ. Ҫакӑн йышши ӗҫ-пуҫ ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван халӑх пуянлӑхне, чӗлхемӗре, юрра, тӗрре, йӑла-йӗркене юратма, йӑх-несӗлсене хисеплеме вӗрентӗ, палӑртаҫҫӗ йӑлана пуҫаракансем. Чӑваш Енре кӑҫал 174 йӗкӗреш тата виҫҫӗн йӗкӗрешсем ултӑ хутчен ҫуралнӑ. Виҫҫӗн харӑс пӗр варта ҫитӗннисем пурте Шупашкарти сыватмӑшсенче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсенчен пӗрисем, Андреевсем. Йышлӑ ҫемьепе эпир Амӑшсен кунӗ умӗн тӗл пултӑмӑр. Андрейпе Ларисӑн ҫемйинче виҫӗрешсем, пӗрремӗш ачасем. Икӗ пӑхаттирпе пӗр чиперук юпа уйӑхӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Эсир тӳрех виҫӗ ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Ҫак хыпара сирӗн тӑвансем мӗнле йышӑнса илчӗҫ-ха? Пире пӗчӗкренех аннепе атте калатчӗҫ, сирӗн хушӑра йӗкӗрешсем ҫуралма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир икӗ ача ура ҫине тӑратма хатӗр пулнӑччӗ. Анчах та виҫӗ ача пулассине пӗлсен эпир питӗ тӗлӗнтӗмӗр те, пӗр вӑхӑтрах савӑнтӑмӑр та, шиклентӗмӗр те вӑй ҫитерет пӗр шӳтсӗре. Ачасем палӑртнӑ вӑхӑтран маларах ҫуралнӑ. Ҫавӑнпах икӗ ывӑлпа пӗр хӗрӗ вӑй иличчен уйӑха яхӑн сыватмӑшрах пурӑннӑ. Ҫуралнӑ чухне пӗр кило ҫурӑ майлӑ тайнӑ пепкесем ашшӗ илме килнӗ тӗле тата килограмшар ӳсме ӗлкӗрнӗ. Сирӗн икӗ пӑхаттир те пӗр чиперкке. Каласа пар-ха, хӑшӗ маларах ҫуралчӗ? Вӗсене ятсем мӗнле ҫырса патӑр? Ача ячӗсене нумай вӑхӑт хушши шутларӑмӑр ӗнтӗ. Вара Серафим, Савелий, Ева ячӗсене патӑмӑр. Пӗрремӗш Ева ҫуралчӗ, кайран Серафимпа Савелий. Ку сирӗн кам пулать-ха? Ку Серафим. Миҫе килограмм? Ҫӗ. Халь 3 килограмм таять. Аха. Амӑшӗсене мӗн суннӑ пулӑттӑр-ши эсӗр? Амӑшсен праҫникпе пурне те саламлас килет. Ҫирӗп сывлӑх, ҫемьере килӗшӳ, юрату сунатӑп. Ачисем ан чирлеччӗр, ашшӗсене, амӑшсене савӑнтарччӑр. Аха. Сире виҫӗреш ачасен амӑшӗ пулса тӑнӑ ятпа тата амӑшсен кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей сунатпӑр. Тавтапуҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Александр Тиков. Саккунсене лайӑх чухламалла, ҫан-ҫурӑм вӑй-хӑватне кӑтартмалла, пӗрремӗш пулӑшу пама пӗлмелле. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш хут чи лайӑх халӑх хуралҫине суйларӗҫ. Ку сумлӑ ятшӑн 18 хастар тупӑшрӗ. Чӑваш Енри кашни районта тата хулара халӑх хуралӗ пур. Пӗтӗмпе 26 дружина, 500 ытла ҫынна пӗрлештерет. Хӗрлӗ хӑю ҫыхса хурлӑха тухакансем кӑҫалхи вун уйӑхра ҫичӗ преступлени тата административлӑ йӗркене пӑснӑ 1700 яхӑн тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Элӗк районӗнчи Иван Никифоров пиллӗкмӗш ҫул Хурал халӑх дружининче вӑй хурать. Чун туртнипе кунта ӗҫлетӗп. Районта саккунлӑхпа йӗркелӗх пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр, тет Элӗк хастарӗ. Кашни кун тухмастпӑр эпир. Ну, ӑҫта кирлӗ, ӑҫта чӗнеҫ, унта каятпӑр. Эп хам культурӑра ӗҫлетӗп. Ҫавӑнпа та ӑҫта мероприяти, эп унта. Мана вӑл килӗшет. Чӑваш Енри чи лайӑх халӑх хуралҫи ята илессишӗн Иван Никифоров чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Конкурса пӗтӗмпе 18 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартмалла. Вырӑнтан инҫерех сикмелле, хытӑрах чупмалла, нумайрах туртӑнмалла. Два. Три. Четыре. Николай Шихмачев 60 ҫула ҫывхарать пулин те тепӗр ҫамрӑкран та ирттерет. Вӑл 14 хут туртӑнчӗ. Икӗ ҫул каялла ҫирӗмрен кая мар туртӑннӑччӗ, пӗлтерет Етӗрне хулинчи халӑх дружинникӗ. Ҫамрӑксене ту ҫине полза кӗрсеччӗ сельсоветра. Вот ҫавна килӗшсе мана там. И ман и кунта кӗрсе вунсаккӑмӗш ҫул, 2018 ҫулта. Ирӗклӗ халӑх хуралӗн хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан аслӑрах пулмалла. Йӗркене пӑсакансене те унта йышӑнмаҫҫӗ. Халӑх дружинникӗсем йӗркепе тивӗҫтернипе танах ыттисене тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Чи лайӑх халӑх хуралҫи ята вара Вӑрмар районӗнчи Олег Мефодьев ҫӗнсе илчӗ. Улатӑрти тата Ҫӗрпӳ районӗнчи хастарсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. 37 ҫулта 90 ытла сӑнар. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Надежда Ваюцкая хӑйӗн 60 ҫулхи юбилейне те тӑван сцена ҫинче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче паллӑ турӗ. Уяв каҫне артистка «Авланатӑп эпӗ, авланатӑп» спектакльти Федулова сӑнарӗпе тухрӗ. Вӑрланӑ хӗрте Сарпи сӑнарӗ, Ҫатан карта ҫинчи хура хӑмла ҫырли спектакльте Марине, амӑшӗпе хӗрӗ постановкӑра Алька, илемлӗх конкурсӗнче Карнаухова тата ытти вун-вун спектакльте Надежда Ваюцкая хӑй пултарулӑхӗпе куракансене савӑнтарнӑ. Пӗчӗкренех артистка пулма ӗмӗтленнӗскер паян хӑйне чӑнласах телейлӗ туять-мӗн. 37-мӗш сезон. Эпӗ питӗ савӑнатӑп Мускавра вӗреннишӗн. Пире вуннӑмӗш класс хыҫҫӑнах Мускава илсе кайнӑ та ҫавӑн пек пысӑк хулана лекни мана питӗ савӑнтарать. Кунта театра килсен питӗ нумай сӑнарсем тумалла пулчӗ. Кулмалли те, макӑрмалли те, вӗҫкӗнни те. Сцена ӑсти 60 ҫул тултарнӑ ятпа йӗркеленӗ уяв каҫӗнче чылай ӑшӑ сӑмах янрарӗ. Культурӑпа искусство ӗҫченӗсем, тӑванӗсемпе юлташӗсем саламларӗҫ Надежда Сильвестровнӑна. Сывлӑх пултӑр, ырлӑх пултӑр. Саламлатпӑр уяв ячӗпе сана. Ар лаша ҫине утланса илсе каяп спектакль выляма. Савӑнӑҫлӑ каҫра нимӗнле драма пирки те сӑмах пулма пултараймасть. Борис Дроздовӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ «Авланатӑп эпӗ, авланатӑп» икӗ пайлӑ камитре Надежда Ваюцкая Федулова сӑнарӗпе сцена ҫине тухрӗ. Сӑмах май, асӑннӑ спектакле часах пирӗн эфирта курма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Копеев. Купӑс сасси тыткӑнлать, купӑс сасси чуна хавхалантарать. Ҫакна Шупашкарти музыка училищинче ӑс пӑхакан Павел Парфенов сӑмахпа ӗнентерме ҫеҫ мар, ӗҫпе те ҫирӗплетме хатӗр. Ӑста купӑсҫӑ Раҫҫейри ҫамрӑксем хушшинче иртекен купӑсҫӑсен фестивалӗнче гран-прие тивӗҫнӗ. 19 ҫулти Павел Парфенов мӗн ачаран юратнӑ музыка инструментне алран ямасть. Чун туртнипех вӑл Шупашкарти музыка училищинче ӑс пухма кӑмӑл тунӑ. Кунта вӗреннисӗр пуҫне кулленех тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑнать. Ҫамрӑк купӑсҫӑсен хушшинче иртекен фестивальте Павел 60 конкурсантран чи ӑсти пулнӑ. Гран-при маншӑн черетлӗ утӑм, черетлӗ ҫитӗнӳ. Купӑс – манӑн пурнӑҫӑн пӗр пайӗ, палӑртать ҫамрӑк. Халӑх юрри-и, классика е ҫамрӑксем кӑмӑллакан кӗвӗ-ҫемӗ-и – кашни хайлава чун витӗр кӑларса итлекен патне ҫитерме тӑрӑшатӑп, тет ӑста. Каччӑн ӗмӗт те пур. Аслӑ пӗлӳ илес тӗллевлӗ вӑл. Музыка енӗпе ӑсталӑхне тата та ӳстерес шутлӑ. Хӗллехи шартлама сивӗсем пуҫланичченех ҫынсем ӑшӑ тумтир хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарта нумаях пулмасть уҫӑлнӑ Белка лавккара паха кӗрӗк, мутонран ҫӗленӗ дубленкӑсем суйламалӑх пур. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр. Вятка маҫтӑрӗсем шашка кӗрӗкӗсем ҫӗлеме ӑста. Кашни туянакан кӑмӑлне тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Тир пахалӑхне мала хураҫҫӗ, ӑнӑҫлӑ калӑпсемпе ҫеҫ ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗвӗ ӗҫӗнчи сӑрламалли ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Кӗрӗксене тӗрлӗ ӳсӗмрисем валли ҫӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксене кӗскисем ытларах килӗшеҫҫӗ. Вӑтамрах ӳсӗмрисене кукӑрлатса, эрешлесе ӳкернисем. Аслӑраххисем ҫурма трапеци йышшисене ытларах туянаҫҫӗ. Лавккана килекенсене хаксем те тивӗҫтереҫҫӗ. Унсӑр пуҫне кӗлетке тӑрӑх килӗшӳллӗ вырнаҫса ларакан тумтире 38-мӗш размертан пуҫласа 64-мӗш таран суйласа илме пулать. Укҫа ҫитмесен те кӑмӑла хуҫмаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Тавара банксӑрах темиҫе уйӑха туянса майӗпен тӳлесе татма пулать. Белка лавккана ӑшӑ кӗрӗк суйлама Шупашкарти Гагарин урамӗнчи 5-мӗш ҫурта ҫитмелле. Ҫавӑн пекех кунта пуҫа тӑхӑнмалли ӑшӑ шапкӑсем, ҫӗлӗксем те сутаҫҫӗ. Тарават сутуҫӑсем сире кӑмӑла каякан тавар туянма пулӑшасси пирки иккӗленӳ ҫук.